Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurid zat wa sirri sari fi sairil asma'i was sifat, wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajmain. Allahumma nawwir qulubana fi dzikrillah. La ilaha illallah, nas'aluhu subhanahu wa ta'ala ayyadana wa habbatana indal mautana fil nabi kalimatin syahadatan alim nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasul bi kitabihil karim. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda yang berbunyi, "As'adun nas bi syafaati yaumal qiyamah man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi au bi nafsihi." Yang artinya, sebaik-baiknya manusia yang akan aku tolong pada hari kiamat ialah siapa-siapa yang menyatakan kalimat la ilaha illallah dengan ikhlas pada hatinya, pada napasnya, dan pada rahasianya. Jadi bukan cuma pada lidah mengata la ilaha illallah. Nah, jadi di sini sabarataan, sabarataan berzikir. Jadi sebaik-baik yang aku tolong pada hari kiamat siapa saja yang menyatakan kalimat la ilaha illallah dengan ikhlas pada lisannya, pada hatinya, pada napasnya, dan pada sir rahasianya. Yang namanya ikhlas aja sabigi nah kaya apa. Jadi yang namanya ikhlas itu artinya pada hakikatnya kada saurang nang bajikir nah, simpel. Bilanya kita, aku jar ikhlas saja, tapi saurang nang marasa bajikir, kada ikhlas. Biar kita kada manyambat aku ni ikhlas, tapi kita menyatakan nang berzikir itu dasar ilallah. Nah, jadi di sinilah jikir supaya tapakai. Jangan cuma jikir lisan aja. Amun maandalakan jikir lisan, kena bisa taguring, kaina bisa stop, kaina bisa berhenti. Cari jikir nang artinya nang kada berstop-stopan. Cari jikir artinya nang berterus-terusan. Nah, makanya di dalam ilmu makrifat itu kan jikir terbagi ampat. Memang banyak jikir, cuma ada sebagian terbagi ampat. Jadi yang pertama itu jikir lisan. Yang kedua, jikir napas. Yang ketiga, jikir hati. Yang keempat, jikir sir atau jikir rahasia. Jadi yang pertama jikir lisan itu jikir urang umum. Sudah tahu banyak urang. Di mana andaknya? Di lidah. Perkataan di lidah. Bunyinya la ilaha illallah. Itu umum, lumrah. Ada jikir napas. Nah, naikakan lagi. Jikir napas kita berbunyi, hu Allah. Jikir hati lagi berbunyi, Allah, Allah, Allah. Jikir sir atau jikir kutub, ah, ah, ah. Jadi ampat. Yang pertama jikir lisan, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi terbatas. Terbatas ucapannya. Umpamanya 100, 200, 1000, 2000, ampih kala. Nah, sekarang kita tingkatkan kepada jikir napas. Kalau jikir napas bunyinya, hu Allah, hu Allah. Pernah lah berhenti? Kada pernah lah. Nah, mulai lahir pernah lah berhenti? Kada pernah. Di dalam rahim pun tetapnya bahinak. Nah. Hu Allah, hu Allah. Nah, sampai lahir tetap mengata hu Allah. Sampai menjadi orang tua tetap mengata hu Allah. Kada pernah berputus-putusan itu jikirnya. Tapi kalau lidah berputus-putusan. Kemudian lagi tingkatkan lagi ke hati, jikir hati. Allah, Allah, Allah. Terus-terusan kala hati kita tuh berzikir Allah. Mulai dalam rahim berzikir. Lahir ke dunia berzikir. Sampai kita dewasa berzikir Allah, Allah. Terus menerus kala. Nah, kalau lisan tadi stopnya. Kalau napas tidak pernah stop. Kalau hati tidak pernah stop. Sekarang yang terakhir jikir kutub atau jikir sir. Bunyinya ah, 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 ah. Mulai dalam rahim berzikir. Sampai lahir menjadi bayi berzikir. Sampai sekarang tetap ah, ah, ah. Nah, jadi yang kita dapat ampat. Tapi yang satu ini bila dikata hanya berzikir, bila kada dikata kada berzikir kala. Tapi yang tiga ini nang zikir terus menerus nah. Contohnya zikir napas nah. Hu Allah, hu Allah, hu. Pernahlah berhenti? Tidak pernah. Nah. Lalu kemudian zikir hati. Allah, Allah, Allah. Pernahlah berhenti? Tidak pernah. Lalu zikir sir. Ah. Jadi tiga kali nang main hari-hari ini. Mulai lahir sampai meninggal, ini nang ditanamakan di awak. Amun maamalakan la ilaha illallah 1000, 2000, walaupun 10.000 sehari, guring lepas daripada zikir kala. Tapi kalaunya ini pernah kelepas, kita tidur tetap dia berzikir. Hu Allah. Kada kita kata tetap otomatis dia berzikir. Yang penting ilmu tahu. Sesudah tahu, diihakan benar, diiyakan, dibenarakan. Kalau pang parnya duduk, handak menarik napas, kada lagi. Otomatis sudah. Yang namanya ilmu itu diterima, imbah diterima, jalanakan aja lagi. Walaupun dalam keadaan apapun tetap berzikir nah. Walaupun di dalam keadaan tidur tetap berzikir nah. Hati pulang Allah, Allah. Sir pulang ah, ah. Berapa sehari semalaman? Nah, di sini jumlahnya dulu. Kalau zikir lisan 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, walaupun sampai 10.000, tapi bisa guringnya. Bilanya guring kada kawa mengata zikir. Ya. Pindah kepada napas. Hu Allah, hu Allah. Berapa garang hu Allah sehari semalaman? 24 jam. Sejam 1000 kali 24 berapa? 24.000 lah. Nah, napas saja hanyar. Ini napas orang yang arif billah, napas orang yang ma'rifat kepada Allah. Hati pulang berzikir. Allah, Allah, Allah. Berapa sehari semalaman? 24 jam. Sama. Sejam 1000. 24, 24.000. Jadi napas tadi 24.000, hati 24.000, berapa sudah? 48 ribu sudah. Nah, lalu sekarang kutub lagi. Ah, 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 ah. 24 jam, sejam 1000 kali 24. 24.000. 24.000 dikali tiga. 72. Ya. 7 laksa lah. Amun kita beamalan zikir aja nih umpamanya, kada salah, bujur aja dalam syariat, tapi tingkatakan kepada makam marifat. Umpamanya kita kumpulan, umpamanya malam Kamis, bazikiran sampai nang 70.000 tadi, sampai nang 70.000, nah, nya kan 70.000. Jadi urang 70, urang 70 ikung. Palingan bazikirnya 1000, 1000 dikali 70, kaya itu kalo. Nah, tapi setelah kita pulang, setelah kita bulik, Kada lagi kalu bajikir, ampih kalo. Busiah mati kita. Nah, berarti mati dalam keadaan kada bajikir. Nah, bajikir kita umpamanya, nah, ini anggap saja urang 70. Jadi urang 70, 1000 kali kita bajikir, 10 kali kuliling tasbih. Ribu-ribu. Nah, jadi anggaplah umpamanya sejam. Ampih kalo, bulikan kita masing-masing. Bulikan kita masing-masing, lapas daripada jikir. Jadi, mahadang malam Kamis kina kalo, kada bajikir lah, terhenti lah jikir. Nah, itu rugi kalo. Nah, makanya harus dipantau. Ini syariat, ini hakikat. Kalaunya syariat bisa terputus jikir. Nah, kita tadi kan bajikir anggaplah 300, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sekarang berhenti nah. Ulun artinya bapandir, jadi kada bajikir lagi kalo. Tapi kalaunya kita tahu, ini main, nih, turun naik napas. Hu Allah, hu Allah. Nah, tetap, biar kada ulun mangata, hu Allah tetap. 24.000 sehari semalaman. Hati pulang, Allah, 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 Allah. 24.000. Kutub sir. Ah, ah, ah. Nah, ini. Jadi jumlahnya 72.000. Nah, ini ujar Rasulullah tadi, "Man qala la ilaha illallah sab'ina alfan buri'a minan nar." Siapa yang mengatakan la ilaha illallah 70.000, maka orang itu akan dilepaskan, dimerdekakan dari api neraka. 70.000, apalagi hari-hari. Kan tadi jumlahnya 72. Napas turun naik 24.000, hu Allah. Hati berzikir Allah, Allah 24.000. Kutub berzikir sir, sir. Ah, ah, 24.000. 24 kali 3, 72. Nah, ini hadisnya tadi. Berarti jar Rasulullah, "Man qala la ilaha illallah sab'ina alfan faqad ishtara nafsahu minallah." Yang artinya, barang siapa menyatakan kalimat la ilaha illallah 70.000, maka sesungguhnya orang itu telah menebus dari Allah, sehingga orang itu dilepaskan, dimerdekakan daripada azab api neraka. Maulah masuk neraka dengan orangnya, hu Allah, hu Allah, nih Allah, Allah, Allah. Nah, game kalau sudah, banyak orang yang kada tahu ini. Nah, makanya setelah tahu nang ini kalo, makanya di YouTube-YouTube nih nang di luar daerah penasaran mencari datang babiatnya karena halas. Bila kada babiat berarti kan artinya cakanya berarti kita cuma mendapat. Mendapat ulun ikhlas saja tapi nya kada kawa memakai, itu aja. Cakanya ibaratnya nya babiat kawa memakai. Inya tahu ilmunya aja tapi kada resmi. Nah, itu. Kan kadang-kadang kan di YouTube nih kan kadang-kadang orang Hulu Sungai, orang Balikpapan, Samarinda, Kaltim, Kalbar. Jadi datangnya. Nah, jadi supaya disahkan jarnya ulun mendengar di YouTube ini ulun babiat. Nah. Jadi babiat ulun biati. Nah, kawa ida memakainya. Untung. Makanya artinya, nah, ya kan ibaratnya supaya kawa memakai. Jadi ada yang betakun apa garang baiat itu, gurunya orang kada bisa menuntut, cuma mendengarnya mengerti. Baiat itu ujar ulun artinya pertalian antara murid dan guru. Ibaratnya kaliangan tu ada banang dan piluntangnya. Bilanya kada babaiat, pian dapat kaliangan aja, dapat banang, tapi piluntangnya kadada. Kada kawa manaikakan. Kawalah, piluntangnya kadada. Naikakan nah pian larut kalau kaliangan. Sama dapatnya ilmu ni nang kada babaiat tadi. Karena kalau di dalam pelajaran ilmu ma'rifat, wajib babaiat. Wajib. Bukan sunat lagi, wajib. Karena ada pertalian. Kalaunya artinya kada babaiat itu berarti kada ada pertalian. Nah, makanya orang jauh-jauh tuh pian mencari di YouTube nih nah, ada yang sampai setahun mencari. Untung inya. Jadi bilanya inya sudah babaiat, walaupun inya jauh malah di YouTube sudah sah, ada ulun sahkan dah. Bila inya kada babaiat berarti inya cuma dapat ilmu tapi kada kawa memakai. Ibaratnya kendaraan ulun julungi, ulun ikhlasakan tapi kuncinya kadada. Itu benar ya baiat. Nah, jadi orang kadang-kadang betakun apa itu baiat. Jakanya ibaratnya itu artinya guru menerima sebagai murid, murid menerima biar guru. Nah, itu nang baiat. Makanya tadi nah, kan ini gasan bulik sebenarnya. Kada gagampangan nah, sehari berapa pian bajikir 72.000? Muntung jangankan 72.000, 100 aja kadang-kadang kada tajikir kalo. Nah, nang baistilah la ilaha illallah, kikira kada tajikir. Tapi kalau nang ini nah, di mana pun, kapan pun pian berada, di mana pun berada, tetap. Karena ada guru tadi melimpahkan ilmu, makanya disambut dengan diterima, disambut dengan dua kalimat syahadat. Itu baiat ngarannya nah. Nah, Allah langsung kalau kawa memakai. Mun ada baiat, mun kada ada baiat berarti cuma ilmunya aja hanyar. Nah, banyak orang artinya kada kawa membongkar. Kenapa? Karena dia menyalahkan ilmu. Dia cuma terfokus kepada jikir lisan. Sekian 1.000, 2.000, 3.000. Seumpamanya nih, kita umpamanya kada tahu nang jikir nang ampat nih. Rasa bangga ai sudah sehari 1.000, rasa bangga. Sehari 1.000, 2.000, 3.000, beliuran kada? Kadang-kadang beliuran. Uyuhnya ada. Nah, tapi kalau orang marifat, kada maandalakan ini lagi inya. Nih. Nah, hu Allah. Hu Allah, otomatis. Mulai lahir nah sampai sekarang. Sampai besok kita tetap bejikir. Bilanya pian innalillah, berarti meninggal diakhiri dengan jikir. Nah, ini ujar Rasulullah itu hadisnya. Man kana fi akhir kalam la ilaha dakhalal jannah. Barang siapa mengakhiri hidupnya dengan zikrullah, dengan zikir, maka pasti surga. Nah, lalu orang syariat pulang. Kena jar apabila inya handak meninggal nih, mengata la ilaha illallah. Tidak mudah itu. Apalagi inya di dunia anggan berzikir. Karena ada tekanan darah tinggi umpamanya, stroke atau garing, kada kawa lagi galak, kaya mana bejikir? Nah, karas. Nah, tapi kalau orang marifat, nah, orang marifat, pian garing tetap nah. Garing. Tetap lah, inya kan belum mati lagi. Garing aja hanyar. Nah, jikir lah. Imbah itu pulang dikunci oleh Allah Ta'ala, kada ada lagi napasnya. Ada lagi hati pian, Allah, Allah, Allah. Dikunci oleh Allah Ta'ala lagi hatinya. Ada lagi kutub. Napasnya kada ada lagi, tapi ada kutub lagi. Ada nang 5 menit, ada nang sejam, kada tantu. Tetap bejikir. Nah, meninggal apanya sekali lagi lah. Meninggal lah. Berarti dia meninggal diakhiri dengan zikir. Itu yang dimaksud baginda Rasul. Bukan nang artinya kaina bilanya handak meninggal mengata la ilaha illallah. Belum pasti. Karena hidup di dunia kaya apa? Nah, ini. Nah, makanya di situlah artinya orang makrifat ini rancak ulun menjelaskan ibaratnya mandulang biar aja sabigi nang kaya hintalu tapi berlian. Daripada dapat batu karang setrak kada payu dijual, berapa ada. Baratnya memang barat batu setrak, karang setrak. Baratnya, ringannya ringan kaya hintalu ayam berlian, tapi nilai harganya sama nah. Orang bejikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, 5.000, la ilaha illallah, 10.000, 70.000. Tapi ini nilainya kada kelihatan kala. Tapi nilainya ganal. Nah, sama tadi. Nah, kelihatan lah. Tahulah orang pada orang itu bejikir. Nah, itu orang marifat tahulah kita. Nah, bejikir. Amun yang ini jelas ketahuan kok karimut-karimut. Tasbih pernah di tangan. Ketahuan orang lah. Nah, ada ini kan betasbihannya. Kalau kita tuh betasbih bisa taguring, bisa takipai, bisa terjatuh, bisa gugur. Tapi kalau ini bisa lah gugur lah, palingan hingus pian nang keluar. Iya. Nah, lah. Nah, jadi nang mana nang hanyar ini, nah itu ulun artinya himbau babaiat gitu nah, supaya pian jua nyaman. Nah, supaya pian halas itu banar ai. Sayang pian soalnya orang jauh-jauh kan kasihan, orang-orang jauh-jauh dah. Kasihan pian nah, kaya orang malam minggu kan di majelis. Jadi siapa nang babaiat ulun kan kasihan, inya rajin turun. Andakannya ibaratnya guru ini kan artinya harus sama-sama, ibaratnya makan baras unus, muhun baras unus jua. Ini kada guru baris unu, sarung murid baris duluk. Kasihan banyak kapur bahiraan. Itu kada adil ngarannya. Nah, itu supaya sama-sama salamat gitu nah. Ya, jadi ada pegangan. Kan banyak ini pertalian, ulun ke guru, ke guru, ke atas, ke atas, ke atas, ke atas, sampai kepada Syekh Ahmad Abdul Qadir, sampai Sayyidina Hasan Husain, sampai Sayyidina Ali, Siti Fatimah, sampai Siti Khadijah, sampai kepada Rasulullah. Itu pertaliannya. Amun kada ada babait kan kada ada pertalian kala. Walaupunnya turun umpamanya tiap malam Minggu atau tiap malam Kamis. Kasihan, inya nang kasihan. Nah, itu kan inya cangkak, kadang-kadang hujan-hujan. Pas malam Kamis tadi hujan saikung. Saikung kadada. Ulun kaganangan pian, nah, makanannya kalau siapa nang mamakani. Ulun turun. Kalau ulun alhamdulillah selama 20 tahun. Kurang lebih 20 tahun. Di mana aja? Di Pematang, Sungai Tabuk, hujan kada pernah absen. Pernah parai, pernah. Urang menelepon, jangan kada bamakanan. Guru, malam ini ulun sudah turun dan apa hujan, paraian guru, ya kada apa-apa. Kalau urang kada ada informasi, ulun tetap turun, kecuali garing. Karena sudah tugas dan kewajiban. Arwah guru bapasan ujar sidin. Sidin itu jangankan artinya orang itu, saikung gan sidin ada kulajari. Selama sidin masih artinya kada garing, kan kaingatan itu. Nah, kan kaingatan pulang makanannya kan. Jadi bijaknya pian turun kawa pian 10 piring surang. Nah, itu keuntungannya. Hujan bang pian lambat, ulun gin bajas hujan. Nah, jadi di sinilah nang jikir ujar urang nang tujuh laksa. Nah, jadi kan artinya hari-hari itu kita bajikir tanpa diketahui, makanya jar malaikat sampai-sampai kada kawa maitungi, kada kawa mancatat. Mun nang ini kawa nang la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi kalau ini tidak bisa, belum lagi hati, belum lagi kutub, saikung, belum lagi di sini, di sini. Berapa ikung garang malaikatnya kawa mancatati? Nah, itu sebenarnya. Jadi ini jikir ampat lo dirinci. La ilaha illallah, jikir lisan. Itu batantu bilanya 1000, 2000, oke, berzikir. Bila kita bagana, kada berzikir lagi lah. Busia malaikat mencabut, nah, kita mati, mati dalam keadaan kada berzikir. Lalu kita tingkatakan ni jikir napas. Hu Allah, hu Allah. Nah, lalu hati pulang, Allah, Allah, Allah. Kutub pulang. Ah, ah. Ini kutub lagi. Ada lawan babunyi nah, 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 nah. Nah. Banyak tuh. Itu bunyinya ah, memuji diri sendiri, memuji Allah Ta'ala. Nah, jadi umpamanya pian lidah dikunci. Garing tu kan dikunci sudah, Allah kada kawa lagi. Nah, jadi kada kawa karena di sini sudah dikunci. Nah, lalu main ini lagi nya nah. Hu Allah, hu Allah, hu Allah. Dikunci pulang oleh Allah Ta'ala nya anak meninggal tadi. Kunci, ada lagi hati. Allah, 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 Allah. Nya kada ada lagi. Kutub lagi ada. Nah, kutub ini terakhir nih. Ah, ah, ah. Jadi sekali lagi nya. Ah, meninggal. Ah, berarti nya meninggal tadi kan sebelum meninggal dia berzikir lah. Nah, ini pantas saja ujar Rasulullah, "Man kana fi akhiril kalam la ilaha dakhalal jannah." Barang siapa mengakhiri hidupnya dengan zikir la ilaha illallah. Makanya barang siapa mengakhiri kalam, akhiri kalam ikam, jar Rasulullah. Jangan ikam nang bakalam. Akhiri kalam ikam, bilanya ikam marasa ikam nang bakalam, kada benar lagi. Makanya kan sesuai jar Rasulullah, "Ana atubu man qala la ilaha illallah." Aku bertobat, aku baampih mangata la ilaha illallah. Nah, mangata la ilaha itu dasar ilallah. Aku Allah, aku Allah di sini. Hati pulang Allah, Allah, aku Allah Ta'ala jua. Sir pulang ah, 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 mat, nikmat. Nah, jadi sehari semalaman pas kita bajikir. Kalau nya maandalakan lidah, 1000, 2000 ampih. Nah, ya nang seminggu tadi kisahnya nih, kumpulan bajikir nih. Urang 70, 1000 bajikir kala kali 70, 7000 ya. Bulikan. Jadi urang bulikan tu kan kada bajikir lagi nih. Berarti mahadang seminggu pulang. Busia di dalam seminggu, sebelum seminggu dia meninggal. Berarti dia meninggal diakhiri dengan kada bajikir. Nah, kada tersalah, kada itu bujur haja. Cuma tingkatakan, kada boleh kita menyalahkan karenanya pak di syariat. Handaknya kan diberitahu kaini pulang tingkatakan. Nah, lalu tingkatakan nah. Hu Allah, hu Allah. Jadi napas kita turun naik sehari semalaman 24.000. Hati kita Allah, Allah, Allah berzikir 24.000. Kutub kita 24.000. 24.000 dikali tiga jadi 72.000. Nah, garingnya tersandar, nah, tapi nya tetap. Jadi kena kan dikunci, hidung lu dikunci. Napas kada lagi aja bernapas, tapi ada hati lagi. Zikir Allah, Allah. Hatinya kada ada lagi, cuma ada lagi kutub. Terakhir, nah, jadi di situlah perjalanan orang yang marifat, di situlah dia mengambil daripada zikir 70.000. Hah? Amun saminggu sakali, ayo, bisa kita meninggal sebelum zikir. Ada yang ini harian, di sini jalannya. Makanya jar Rasulullah tadi, barang siapa menyatakan kalimat la ilaha illallah sampai 70.000, dia menebus daripada api neraka. Jadi berzikirlah kamu dengan ikhlas. Lidahnya berzikir, napasnya berzikir, hatinya berzikir, kutubnya berzikir dengan ikhlas. Maksud dengan ikhlas itu adalah bukan kamu yang berzikir, tapi la yazkurullah illallah, tidak ada yang berzikir, hanya Allah yang berzikir. Wallahu alam. Al-Fatihah.